Oke sanak, sabalun nonton video ko, jangan lupo acingian like and subscribe, agar tradisi Minangkabau ko lebih banyak diliek oleh urang seluruh Indonesia, baik tradisinyo, budayonyo, adaik istiadaik, makanan, dan pariwisatanyo. Oke? Subscribe dulu, baru nonton. Sub and sub. Hai sanak sadonyo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga keselamatan dan rahmat Allah serta keberkahannya terlimpah pada sanak sadonyo. Pada video kali ko, Aci akan bacarito tentang kesalahan yang sering awak lakukan katiko awak lagi ngecek samo urang lain dalam bahaso Minang. Yang partamo, jadi, katiko Aci pulang kuliah, Aci langsung ka kos. Jadi, ado kawan Aci yang namonyo Nia. Jadi, Aci tanyo lah ka Nia ko, "Sadang manga, Nia?" "Sadang mananak nasi ni," je. Mananak nasi. Cubo sanak pikia, apokoh iyo nasi nan awak tanak? Atau salamo ko yang dilakukan gaek awak tu adalah mananak bareh? Ha, tapi antah apo lo lah nan tajadi. Kalau manga awak katiko ditanyo sadang mananak bareh, nan awak sabuik tu mananak nasi. Padahal kan nasi tu yang alah jadi, tingga awak makan se lai, ndak paralu ditanak lai kan. Cubo sanak pikia. Jadi sanak, sanak pasti alah tahu sadonyo bahwa padi dalam bahasa Inggrisnyo tu rice. Dalam bahaso Minang, padi tetap padi. Katiko padi awak bawa ka iler, nyo manjadi bareh. Nah, dalam bahaso Inggris, namonyo rice. Katiko padi tu ado nan boneh, ado nan patah-patah, nan patah-patah tu namonyo atah. God bless you. God bless you. And I say, God bless you. Dalam bahaso Inggris, namonyo tetap rice. Katiko padi tu nan awak, katiko bareh tu awak tanak manjadi nasi. Nah, dalam bahaso Inggris tetap sajo namonyo rice. Jadi, dapek awak simpulkan sanak, kalau bahasa Minang itu sangatlah banyak artinyo, kaya dengan bahaso. Salanjutnyo sanak, kesalahan yang sering Aci danga tu manyabik padi. Cubo sanak pikia baliak, apo iyo padi nan disabiknyo? Nah, padi tu nan buahnyo nan ketek-ketek tu, baa manyabiknyo tu? Sabananyo yang disabik tu batang padi. Nah, batang padi saharusnyo nan nyo sabuik katiko ditanyo, "Sadang manga kini, lah panen?" Alah. Lepas tu, alah disabik batangnyo. Ah, itu baru batua. Jadi sanak, satahu Aci, katiko musim padi lah masak tibo, biasonyo urang-urang yang dari pasisia tu kan datang tu untuak jadi tongkang. Jadi tongkang tu beko, urang-urang tu lah yang manyabik batang padi. Jadi batangnyo tu beko nyo tumbuaknyo kan. Ah, padi tu beko lapeh dari rantiang-rantiang padi tu. Nah, beko nyo ungguaknyo, beko dikipeh untuak mamisahan antaro padi nan barisi dengan padi nan ampo. Nah, padi nan barisi tu beko dikaruang-karuangan, dijual lah ka toke. Nah, toke ko beko nyo olah ka iler manjadi bareh. Nah, bareh tu lah nan amak-amak, nan awak masak manjadi nasi. Salanjutnyo, dak taraso doh kan sanak, kalau babarapo ari lai tu awak masuak bulan puaso. Katiko bulan puaso, nan manjadi tradisi awak tu adalah mambali baju rayo. Nah, tapi kalau untuk tradisi yang amak-amak, biasonyo nyo bali dasar. Nyo balilah dasar ka pasar raya. Nah, katiko mambali pasar raya, pulang dari pasar raya, tu nyo carilah tukang jahit di sampai rumahnyo. Nah, lah nyo agiahannyo sahari, 2 hari, ndak tadanga kaba kalau kainnyo ko lah dijahit. Nah, pailah nyo ka rumah tukang jahit ko. "Deh, baa ko? Alah 3 hari ya, alah baguntiang baju den." Cubo sanak pikia, apo iyo baju nan nyo guntiang? Nah, salamo ko yang nyo guntiang tu kain, nan nyo jahit jadi baju, bukan mangguntiang baju. Kalau baju diguntiang jadi paco-paconyo, ndak ka jadi baju sanak, ndak jadi rayo, ndak jadi party. Salanjuiknyo sanak, jadi Aci punyo kenalan urang Nieh. Jadi urang Nieh ko nyo suko bana tiok hari Sabtu, Minggu pai ka daerah-daerah yang ado bukik, kayak di Bunguih. Ha, nyo pai baburu babi. Tu Aci tanyo, "Pasti apak baduto kan?" "Ha, malu den baduto," cek. Cubo sanak pikia, baburu babi. Apak tu nan baburu atau anjiangnyo nan baburu babi? Nah, biasonyo mah kalau Aci caliak kan, katiko apak-apak tu pai baburu, ha, inyo biaso pai ka situ tu, pai maanta anjiangnyo sajo gitu. Tu nyo lapeh, kalah-kalah tu lari anjiang ka utan mangaja babi. Sadangkan inyo duduak-duduak kota se. Jadi sia nan baburu, inyo atau anjiangnyo? Jadi sanak, sakian dulu video pado hari ko. Katiko sanak suko video ko, silahkan di-share agar gaek-gaek awak, adiak-adiak awak di kampuang tahu kalau bahaso yang awak guno tu agak ganjia saketek. Jadi, jan lupo di-share sanak, di-like video ko, dan semoga video ko bermanfaat. Dan silahkan komen sanak kalau ado kritik dan saran di komen agar video ko lebih baik lagi. Nah, sekian dulu. Sub, sub, sub. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.